Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра 1993 шықәса рзы иааирала еилгеит. Ҳтәыла ампыҵахалаҩ дықәцан, ҳаԥсадгьыл аҿы ҭынчрахеит. Аха Қырҭтәылеи Аԥсни рҳәаа иаԥну Гал араион аҟны аҭагылазаашьа зҭышәнымтәалахеит. Уаҟа уажәы-уажәы адиверсиа-террористтә гәыԥқәа ацәгьоурақәа еиҿыркаауан. Урҭ Қырҭтәыла аиҳабыра рыдҵала адгылара рырҭон Қырҭтәыла аҩныҵҟатәи аусқәеи ашәарҭадаратә усқәеи рырхәҭақәа. Гал араион адиверсиа-террористтә еибашьра 1998 шықәса ааԥынразы еиҳагьы амҽхак арҭбааит. Атеррористцәа ирыцхраауа иалагеит аҭыԥантәи ауааԥсырагьы. Аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы Гал араион ақыҭақәа рахь усура ицоз аԥсуа милициа ахаҭарнакцәа иреихсуан, иԥыржәон, ирацәаҩын ихәыз, ишьыз. Иаахтны иаҳҳәозар, усҟан азы Аԥснытәи амчрақәа Гал ақалақь заҵәык акәын хылаԥшра зырҭоз. Зхы агәра згаз ақырҭуа бандатә гәыԥқәа Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа ргәаҭаратә ҭыԥқәагьы ирықәыӷәӷәо иалагеит. Иаахтны иаҳҳәозар, Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа рнапынҵақәа рынагӡара уи аамҭазы иацәхьаҵны иҟан. Дара рпостқәа ахьгылаз, рблокпостқәа ахьгылаз, арҭ ҳаӷацәа рокопқәа ҟаҵазар, ишырҭаху еиԥш иҭалозар, иҭыҵуазар, информациа роуазар, уи аԥырхага усми, дара уа изгылоу уаҩыза ус ҟарымҵарц азыҳәаноуп, ҳаргьы иҟаҳамҵароуп, даргьы дымраҟаҵароуп. Аха уаҩыза ус ирылымшеит. Интересна позиция миротворцев на тот момент. Я долго это изучал и не мог понять, и сегодня не могу понять. Мы когда въезжали, очищали Хумушкур, вышли на миротворческий пост, я зашел, попросил выйти начальника поста, он вышел, попросил его объяснить мне, есть ли у них люди с оружием, он мне сказал, нету. Но я имел информацию, что они прятались у них в постах. 1998 шықәса апрель мзазы бџьарла еиқәных еибыҭаз ақырҭуа бандитцәа рыцәгьоурақәа еиҳагьы рымҽхак дырҭбааит. Урҭ зегьынџьара ирыман аус рыцызуаз ауаа. Аԥсны азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа аминақәа рыҵаԥыржәон, хықәкыла зышьра иашьҭаз ицәыҵатәаны иреихсуан. Атеррористцәа адҵа роуан Қырҭтәыла ашәарҭадара аминистрра аҟынтә. 1998 шықәса март мза алагамҭазы Гал араион аҟны еихшаны аа-ҭыԥк ыҟан адиверсиатә отриадқәа рыцәгьоурақәа ахьымҩаԥыргоз. Еиҳарак иалкаатәуп Лесные братья, Белый легион ҳәа изышьҭаз. Хәымышьқәыр, Сида, Сабериу уҳәа қыҭақәак рыҟны Қырҭтәыла абираҟқәа рхадыргылахьан. Деятельность грузинских подразделений диверсионных, Белый легион и Лесные братья, она началась практически сразу после войны. И к 98-му году она приняла такой организованный характер. Естественно, мы противодействовали, мы проводили там мероприятия, операции, но на тот момент за безопасность в районе отвечали российские миротворческие силы. И самое главное, граница была, значит, их зоной ответственности. Несмотря на то, что мы присутствовали там в виде трех погранзастав, это не давало полного контроля нашего над границей. Маи мза алагамҭазы Гал араион аҭагылазаашьа еиҳагьы еицәахеит. Уи аамҭазы ҳҳәынҭқарра амаҵзура ҷыдақәа крызҵазкуаз аинформациа еилыркааит. Уи адырраҭарала, Қырҭтәыла ахьыԥшымра амш аҽны, маи 26 рзы, аиҿкаарақәа Белый легиони Лесные братьеи Қырҭтәыла аҩныҵҟатәи архәҭақәа рыцхыраарала, еибашьрала Гал ақалақь рнапаҿы иааргарц ргәы иҭан. Анаҩс иӡбаны ирыман Гал араион Аԥсны Ареспублика иаҟәыганы, Гал ақалақь аҟны ишьақәдыргыларц Ҭамаз Надаришвили дызхадыргылоз Аԥсны Автономтә Республика анапхгара. Ари аҩыза аинформациа аԥсуаа ианроу, Аԥсны арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Владислав Арӡынба адҵа ҟаиҵеит иҷыдоу операциа ахацыркразы, Гал араион ақырҭуа террористтә гәыԥқәа рҟынтәи аҭарцәра хықәкыс иаҭаны. Иубарҭартә иҟан, иахьа уаҵәы ишаҳцәыӡуа Гал раион иаарласны акы уск шадулатәу убартә иаан. Информация о том, что планируется широкомасштабная операция, она поступала к нам задолго до того, как она, значит, началась. Мы докладывали руководству, значит, наш президент Владислав Григорьевич Арӡынба неоднократно проводил встречи, вызывал командование миротворческих сил, представителей ООН, которой эта информация, значит, ложилась на стол. Они обещали перепроверить эту информацию, принять меры и так далее, но всё шло своим чередом. Усҟан атәылахьчара министрс дыҟан Владимир Мқанба, уи актәи ихаҭыԥуаҩс аинрал-маиор Гиви Агрба, аштаб хада аиҳабыс аинрал-маиор Владимир Аршба. Владислав Григорьевич поставил задачу мне и начальнику генерального штаба Владимиру Георгиевичу Аршба подготовить план мероприятий. Значит, мы подготовили этот план, доложили президенту. Он посмотрел, получалось, что фактически нужно было проводить большую крупномасштабную войсковую операцию. Естественно, это было связано с задействованием больших ресурсов и людских, и финансовых, и материально-техническое обеспечение. В тот момент, сами прекрасно помните, какая была ситуация. Это всё было связано с большими сложностями. Поэтому президент принял такое решение. Значит, силами группы восточных войск, то есть под командованием АНО, провести ряд, ну, будем говорить, разведывательных таких операций, разведку боем фактически. Именно в тех пунктах и в тех, значит, местах, где наиболее, значит, массово скопились вот эти вот силы. Иҳаӡбеит, абра аус адаҳулароуп, ҳҽалаҳгалароуп. Уҭаххеит, уцеит, уҭаххеит, уааит ҳәа иауӡомызт, избан акәзар, аиасырҭақәа рҿы миротвореццәа гылан, ООН аазкылԥшуан, абарҭ нас уахынла-ҽынла абџьар уахь иалагалан, ауха иалаҳгалеит ҩба ЗУ-23.2 ҳәа изышьҭоу, нас амашьына базақәа ирықәыргыланы, ПВО артқәа и БМП-1. Амца азеижә рзыҳәан. Маи 20 аҽны шаанӡа мрагыларахьтәи архәҭақәеи, атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыдақәеи, ашәарҭадаратә маҵзуреи, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи русзуҩцәеи рҽеибыҭаны ақырҭуа террористцәа рықәхразы операциа хацдыркит. Ауха, нас, абарҭ амиротвореццәа ираҳҳәома, ираҳамҳәома ҳәа аштаб аҿы иара, нас, Алик Аршба иуадаҿ ҳахьтәаз ҳаицәажәан, сизасуеит убри аштаб хаҵаҩы, лабҿабалагь ҳаибамбаӡацызт, ҳахьцәырҵуамызт. Иасҳәеит аситуациа шыҟоу, ҳара ҳгәы ишҭоу, уаҳа ԥшьышьа шҳамам, иара ус сеиҳәоит, уара ур иумны араҵәҟьа уаама, ари шԥаҟалеи? Уара узынамыгӡо ус насыгӡарц сааит ҳәа, абас ала хәыҷык имчны ҳцәажәарагь ҟалеит. По условиям соглашения 4 апреля 94-го года, значит, Гальский район входил в зону безопасности. Так же, как 12 километров с той стороны Ингура, 12 километров с нашей стороны, со стороны абхазской, это была зона безопасности, которая включала в себя ещё и зону ограничения вооружений. То есть мы не имели права вводить в эту зону крупную технику военную. То есть мы не имели применять там танки, БМП и так далее, и так далее. И крупное вооружение, артиллерию, миномёты свыше там, по-моему, 80 миллиметров. И вот это тоже ограничивало как бы наши действия. То есть все наши подразделения были вооружены стрелковым вооружением, стрелковым оружием. Аоперациа мҩаԥысуан ҩ-хырхарҭак рыла. Актәи ахырхарҭала ицоз идрыцқьар акәын ақыҭақәа Реԥ, Ецер, Хәымышьқәыр, аҩбатәи ақыҭақәа Салхино, Сида. Хәымышьқәыртәи ахырхарҭала еибашьуаз агәыԥ еиҳабыс даман Лизберт Ԥорцхол Оглы. Уи напынҵақәас иман Хәымышьқәырынтәи аҩадатәи Барӷьаԥынӡа анеира. Амза 20 рзы ашьыжьы иҟаз аҭагылазаашьа еилырганы, дара ахьтәаз амала ҳаздырӡомызт, убри акәын аԥшыхәрақәагьы 19 рзы изымҩаԥгара. Адҵа схы изасҭаз заанатә сцахьан са. Ауха инеиуаз аҷкәынцәа, Река арҵеицәа, аиҳабы Славик Кәычбериа дрыман, Беслахәаа Славик, Виачеслав Кәакәасқьыри Бесик Икори Ецни аиҳабацәас ирыман. Уааҵәҟьа аҭыԥаҿ иҟан Ӷәадаа рыҷкәынцәа, Ажьиба еиҳабыс дрыман абырг. Изаамҭатәи армаҵура мҩаԥызгоз аҵеицәа азенитка рыманы, урҭгьы неиуеит ҳацхырааразы, аиҳабыс урҭ дрыцын Аԥшьлаа. Адырҩаҽны ашьжьымҭан алашьцара иалагәаны, ахԥатәигьы сынтәа шьапыла алашьцара ҳхы иархәаны, Хәымышьқәыр ақыҭахь ҳнеиуеит. 130-ҩык рҟынӡа ҳаан. Анаҩсан, Хәымышьқәыр ацентр аҿы ҳаннеи, иналс-аалсын, ажәлар инаҳкылаз, ҳзацәажәаз хәыҷык нас, ихьанҭангьы ҳрацәажәазаргьы аӡәгьы иҟаз аҭагылазаашьа аҭыԥантәи анхацәа иҳарымҭаӡеит. Уа аԥсуа ԥҳәызбацәагьы ҳақәшәеит, аха, ихҵәаны иуҳәозар, ҳара ҟалатәит, иҳарымҳәаӡеит. Избанзар, илҵеицәа, лыҷкәынцәа ианаала иаҳҿагылазаарын, ианиасоуп ианеилаҳкаауа. Аха дара ирдыруан ҳәа шәыҟазма? Ааи, хымԥада ирдыруан. Хымԥада, ажәылара аамҭазы зегьы еиқәышәшәо изыҟалом. Ицәырҵуан аҭагылазаашьа уадаҩқәагьы, ҳаибашьцәа ргәырҽанӡамкәа аӷацәа ианрылашәоз, аӷацәа амацәаз ианҭаркуаз. Актәи ахырхарҭала ицоз агәыԥ, Хәымышьқәыри Барӷьаԥи рҳәаа азааигәара, бџьарлеи хыԥхьаӡаралеи акыр иреиҳаз аӷацәа ирықәшәеит. Дара ахьтәаз акәзаап ҳахьнеиз, ҳрылаҳаит зынӡа. Убысҟан амҩа данылан, дара ртәы рҿааихоит, ротный пулемиот ҳәа изышьҭоу апулемиот ду даҵалан даауан, убысҟан агәрагара салагеит, нас дара ҳашрылаҳаз еиҳа-еиҳа, нас ари дара ртәарҭақәа иҟаҵаны иҟаз анызба, ахысырҭақәагьы аҭатәарҭа еилкаахеит, уи азоуп исцырццакуаз амашьына аҭарцәра, избанзар ԥсыхәа амаӡамызт, аҳа, ҳазқәымгәыӷуаз ус ҳақәшәеит, жәакала, ҳманшәаламхаӡеит. Ҳцаны Хәымышқәыри Рефи рыбжьара ацҳа ду ыҟоуп, ацҳа ду ԥыржәахьан дара апартизанцәа. Убри ацҳа ҳахәаԥшны ҳаап, аҳәеит ҳа ҳтәқәа аҷкәынцәа, уанӡа адҵа раҳҭахьан, убранӡа шәцаны шәшеиҵышәхуан, аха уи дара идумырбакәан, уи зегьы узгәаҭаӡом, уахынлоуп ҳа ҳаннеиз, аҷкәынцәа ааԥсаны иаан, зегь шьапыла акәын ҳашцоз, 15 километр шьапыла ицахьан, ауха идмыцәаӡацызт аӡәгьы. Ҳацеит, ари аԥшыхәра гәыԥ срыцны, 10-ҩык раара ҳаан. Ҳахьнеиз ацҳаҿ ҳнеит, иаҳбеит ацҳа ԥжәоуп, уа ацҳаҿ иҵатәазаап. Абас, 50, 60-ҩык раҟара ауаа аҟан, азасада ҳақәшәеит. Аиҿахысра ҳалагеит, ҳара урҭ ҳреихысыртәы амомент ҳамаӡамызт, избанзар ҳара абас ҳақәгылан хыхь, дара ҵаҟантәи иакәшаны ахысра иалагеит. Сизгәалашәоит, аподствольникла знык схысит, уаҳа сзымхысӡеит, ҳаҿаԥхьа ажра аҟан. Уаҳа ҳхы ахьаҳарччоз егьҳамаӡамызт, абри ажра ҳаҽҭаҳажьит. Ари ақәыԥ, аԥшыхәрак агәыԥ аиҳабы Парцхол инапы иақәшәеит, инапы ахәра ауеит. Ари аҷкәын, Мерсхәла аҷкәын, уи имгәа иақәшәан абри икьатеиқәа зегьы арахь иҭыҵит, аха дцәажәон, иԥсы ҭан. Нас уа ҳахьҭатәаз ҳара аӡәгьы даҳбаӡомызт, ажәҩан ахь ҳамхысуазгьы аӡәгьы даҳбаӡомызт. Ҳара арҭ ари ихәны иҟоу, егьырҭ арҭ ҳрыцхраарц азыҳәан хәыҷык ҳҭыҵны, ҳаргьы ажрак ҳашьҭаҵаны ахысра ҳалагарц акәын, хҩык-ԥшьҩык аҷкәынцәа сыманы абри ажра ҳҭаланы, даара ицәгьан уа аҭыҵра ацара. Ари ҳрациагь уа иақәгылан, ари амашьына амца ацралеит сразу, ари азенитка амашьына, ҳаҭыҵын 50 метра ҳцеит, хҩык-ԥшьҩык, егьырҭ ҳашьҭахьҟа 200-300-ҩык ауаа ауп, аха урҭ ирыздырӡом, ҳа ҳхараны ҳцеит. Ани Хәымышқәыр ацҳа ахьыҟоу 5-6 километр абжьоуп. Убри ҳабжьан ҳара аҷкәынцәа ҳаҭәқәа игылақәаз ҳареи. Урҭгьы ираҳазар акәхап ахысыбжь, аха ус изааиӡомызт, шьапыла ус имариаӡам аара. Нас ҳара ҳтәан, абои ҳадаҳкылеит, ҳалагеит ахысра, аманҭ ҳахьчарц азыҳәан. Нас аҷкәынцәагь ҳахьӡеит. Арахь асвиаз ҳамаӡам, иҟаҳҵо ҳаздырӡом, иаҳуа ҳаздырӡом, егьырҭ ҳа ҳтәқәа ахьыҟоу ҳаздырӡом, нас сара ахԥатәи ГЕС ҳәа иҟоуп, убранӡа сцеит. Уа рациа гылан, ар зхызгоз убра апост аан, апост аҿы игылан. Нас усынтәи Мераб Борисович сизасит, абри аситуациа ауп иҟаҳҵо, уажәы ацхыраара шәоуеит, иҳәеит, арахьынтәи ахԥатәи аполк аарышьҭит ҳахь ацхыраара. Нас уи аҩны аҭыԥ ҩба мшы иаҳзымгаӡеит уи ацҳаха, нас иқәаҳцеит урҭ ишьқәаз аан ирацәаны, ихәхәаз аан, рыԥсы ҭақәаз ирацәаны иаҳгеит. Аҩбатәи ахырхарҭала еибашьуаз архәҭа напхгара аиҭон аинрал-маиор, Аԥсны афырхаҵа Лаврент Амқәаб. Уи дҵас иман ақыҭа Сида аҭарцәра. Проводили разведку, выдвигаясь в район Сиды. У меня было выдвинуто по три человека боковое охранение, выдвинуто на 500 метров вперёд пять человек головное охранение. Все были с рациями. Пройдя метров 500-700, они мне докладывали чисто. И мы выдвигались вот таким макаром. Мы вышли в район боевых действий. Произошла короткая стычка, пошёл бой. Слева от нас шёл тоже бой. Аҩбатәи ахырхарҭала ицоз агәыԥ маи 20 рзы шьыбжьон Сида рнапахьы иааргеит. В этом бою нами был захвачен командир одиозной группы. Лично живым был схвачен нами, передан в штаб. Молодцы, молодцы ребята, они сделали всё, что могли сделать. С Сиды мы сделали всё красиво и быстро, потому что спецподразделение СГБ, командовала Зурик, она тоже была дисциплинирована, и она подчинялась, понимаете вы? Я с ними быстро нашёл общий язык, и мы это быстро сделали. Сида ақыҭа анҭарцәха анаҩсан еиҿкаан Лаврент Амқәаб напхгара зиҭоз 200-ҩык раҟара еидызкылоз архәҭа. Уи ақыҭа Хәымышьқәыр аҭарцәра дҵас иаман. Выдвигаясь туда, в чём наша ошибка была, я так считаю. Я попытался эти 200 человек разбить по 25 человек на группы. Я хотел блокировать село Хумушкур, я знал, что там будут жестокие бои. Но мои ткварчельские мне подчинились, но с другими мне было чуть сложно. В итоге мы вошли колонной. Увидел я первое, что загорелся дом. Я понял, что нас будут блокировать. Естественно, пошёл бой. Бой пошёл, я связался по рации со штабом. Камугович мне посоветовал держать эту оборону, это понятно всё. Я попросил просто по возможности поддержать нас артогнём, миномётным огнём. Пообещали мне. Сильный ливень был, дождь сильный был. Мы пытались контратаками их выбить, но они то же самое делали с нами. Видимо, у них был очень-очень такой кадровый военный. Я не знаю, кто там командовал ими. Пришлось нам окапываться и принимать контратаки тоже. Я всю войну прошёл, был в гвардии, служил, всё. Я знаю, что такое война, но это были не те грузины, которых я видел во время войны. А в чём разница? Более подготовленные? Более подготовленные, и они никуда не собирались убегать. Через некоторое время, через 2 дня где-то, на рацию меня вызывают. Подхожу, у меня позывной был 51-й, вызывает меня 18-й. Это позывной Мераба Кишмария. Я его попросил перезвонить, кто говорит. По голосу я понял, что Борис Борисович был. Он меня попросил доложить ему ситуацию по Хумушкуре. Я ему доложил. Он меня попросил, 10 минут будет время? Я говорю, хоть полчаса, я выдержу. Через 10 минут пошёл хороший артналёт, была поддержка. Спецгруппы Минобороны тогда вплавь прошли мост не по нижней зоне, через Хумушкури, вышли в тыл к ним. И вот так мы начали продвигаться и по чуть-чуть выбивать. Где-то ещё дня через 2-3 меня сменили в Ткварчельское подразделение на Дара Кагобала. Но уже практически бои шли, конечно, но уже завершалось. Было взято многое количество оружия, склады были забиты боеприпасами, это факт. Далее. Мы смогли их сдвинуть с Хумушкури тогда, когда было высажено, десант был высажен, сбоку им ударили. Я, насколько помню, по-моему, Гарик Самамба. Да, вот тогда вот пошло, они, видя это всё дело, они побежали. Хәымышьқәыри Сидеи рҭарцәразы имҩаԥгаз ажәылараан ауп аҵыхәтәанынӡа ианеилкааха, аӷацәа шаҟа рҽазыҟаҵаны иҟаз, Гал ақалақьи Чубурхьынџь ақыҭеи аламҵаӡакәа, егьырахь араион зегьы аҟны ахырӷәӷәарҭақәа аанкыланы, анџьныртә ргыларақәа ҟаҵаны, бџьарла еиқәных иштәаз. Ихние силы, люди, у них была подпитка, понимаете, они получали подпитку, минуя миротворческие посты. Все миротворческие посты были блокированы ими. Они получали поддержку, а мы имели то, что имели, и были вынуждены быть блокированы и воевать там, в том месте, где стояли мы. Араион зегьы аҟны бџьарла еибыҭаз адиверсантцәа хаҭалатәи реилазаара 2000-ҩык рҟынӡа инаӡон. Ацәгьауцәа рықәхразы ихацыркыз ажәылара уажәшьҭа мҽхакы ҭбаалатәи арратә операциахьы ииаргар акәхеит, насгьы зыԥшрак ҟаломызт. Ҳара абыс ҳшалаҳмыжьызгьы, амза 19 рзыҳәан ҳшеилгоз ҳаздырӡом. Иара иалагатәын. Ар уаҳа ҽа ԥсыхәак амаӡамызт. Иарбан раиону зхы аладмырхәыз, иарбан бригаду зхы алазмырхәыз, иарбан структуру зхы алазмырхәыз, уи сыздырӡом. Гал еиҿкаан ҷыдалатәи аштаб. Уи иалахәын аинрал-маиор Гиви Агрба, аинрал-маиор Владимир Аршба, аинрал-маиор Мираб Кьышьмариа, аполковник Асҭамыр Ҭарба, аполковник Валери Лагәлаа, аполковник Владимир Ануа. Гал араион ақырҭуа цәгьоуцәа рҟынтәи аҭарцәра иазкыз мҽхакы ҭбаалатәи аоперациа иалагеит маи 22 ашьыжь. Иҟаз аҭагылазаашьа азгәаҭаны, аоперациа Владислав Арӡынба идҵала напхгара аиҭон аинрал-маиор Мираб Кьышьмариа. Уи иалахәын Аԥсны ахы аҵыхәа аҟынтә арезервтә бригадақәа, атәылахьчара аминистрреи, ашәарҭадаратәи, аҩныҵҟатәи аусқәеи рмаҵзурақәеи рырхәҭақәа. Аоперациа еиуеиԥшым ахырхарҭақәеи аетапқәеи рыла ишьақәгылан. Адҵа ҳаман ҳара ҳгәыԥ аԥхьа, абри Хәымини Натапури ҳәа иҟоуп сақыҭа, убри уахысны, нас, хәымышкы раганахьала убра аӷа дыштәаз аԥшыхәцәа иҳарҳәаз ауп, нас адҵа ҳарҭеит, убри, нас убраҵәҟьа, нас инырҵәаны, нас уи ашьҭахьы Земо Барӷьаԥ ҳәа иахьашьҭоу убраҵәҟьа ацәырҵра азыҳәаноуп. Уи актәи ахәҭоуп исҳәо, иара нас аҩбатәи ахәҭа аҟан, ахԥатәи ахәҭа аҟан, убри аԥхьатәи ахәҭа убысҟан адҵа иҳамаз, нас ҳара ҳгәыԥ абри, нас, ҳадҵа нагӡаны, Земо Барӷьаԥ ҳаннеилак, Беслан Гәымба, нас Лиосик Цыгәба игәыԥ, нас зегьы, абри агәыԥқәа Гарик Саманба, нас ибригада иаҵанакуаз убра ҳаиқәшәартә еиԥш аҭагылазаашьа. Нас уи ашьҭахь Земо Барӷьаԥынтәи, нас Шаџьара ахырхарҭа, уи ахырхарҭа иахьӡуп Набакеви, Зарцупа. Ну, убарҭ ақыҭақәа, нас убра аӷа, нас ахысра ҟалеит, егьит, нас ҳара ҳадҵа ҳаԥхьа иқәгылаз наҳагӡеит. Барӷьеԥ ҳнеины, Гагида, Печора, убри зегьы, нас изахәҭоу еиԥш, рызегь рыцқьаны, иқәцаны, наҟ идәықәҳҵап ҳәа усоуп, нас ҳарҭ адҵас иҳамаз. Сара абригада напхгара асҭон. 500-ҩык рҿынӡа исыман ауаажәлар, са абригада сеиҳабын, командаҟаҵаҩыс сыҟан. Адырҩаҽныҵәҟьа Барӷьеԥ аҿынӡа ҳнеит, но ҩымш-хымш рыла зегьы ҳрыцқьеит. Атабаи аҿы ҳнаӡо уҳәаанӡа убра ҳнеихьан. Ақырҭцәа рыҽырӷәӷәаны итәан, железобетонный адзотқәа инаркны зегьы аҵаны иҟан. Са сызлаз абаталион, Заур Адлеиба, ҩыџьа акомандирцәа, ҳара Очамчыра араионтәи арезервистцәа ыҟан, ирезервный баталион, Пицундатәи аҷкәынцәа ыҟан, урҭ ибаталионкны еиҳабыс Заур Адлеибеи сареи, позывнойгьы ҳаман Чёрный, Рыжий, адҵа ҳарҭеит хыхьтәи азонахь ҳцарц, аҳакыра ҭыԥ ԥшааны, убра ҳтәарц азыҳәан ҳаҷкәынцәа убра иртәатәын. Почти 20 километрк аҟара ашьыжь шаанӡа асааҭ 6 рзы ҳгылан, аурыс иҳәозар, марш-бросок ҟаҳҵеит, хыхь ҳхалеит, бџьарла ҳаиқәшәан, гранатомиот, АГС ҳәа иҟоуп, убригьы ҳаман, обычно пехота уиаҟара абџьар шьҭырхӡом, аха ҳҽеиқәыршәан ҳхалеит. Ҳанхала хыхь абна аҟны ҳаиҿаҳаит ақырҭцәа ргруппеи ҳареи, разведкагьы аӡәгьы дырзымԥшааӡеит, ну, иаҳзымдыруа ҳаиҿаҳаит. Ҳаиҿаҳаит, Ҳганахь аҷкәын дҭахеит, Гергиа ижәла. Дара рганахьгьы дҭахеит, иара даҳбеит дышьны дахькажьыз. Аха нас рациақәа иазыӡырҩуаз аҷкәынцәа аштаб аҟынтәи иаҳзаарыцҳаит, ишьу, иху рацәоуп, избанзар атрактор Т-16 ҳәа иҟоу атракторқәа ирыԥхьон дара, ахә рацәаны иҳамоуп ҳәа. Ақырҭуа цәгьоуцәа ирылан аҳәаанырцәынтә иааны қьырала еибашьуазгьы. Вот абра ибзианы итәан дара, дара ақырҭцәа даара иманшәаланы, ус уҳәар ауазар, агранатомиоти апулемиоти рҽазыҟарҵахьан ара аибашьра нҵәеижьҭеи 5 шықәса ҵын, ҳара арезервистцәа хәыҷык иаҳхашҭхьан ҳәа уҳәаргьы ауеит, аиеи, арҭ ибзианы аус еицыруан, значит, рҽазыҟарҵон, рҽеиқәыршәаны иҟан. Аԥхьатәи 5 минуҭк рыла ааҩык аҷкәынцәа рхәит. Арациа са искын, Бесик Ҵәыџьа икын арациа, арахь аштаб ахь ҳцәырҵын, Гәырам Шоуа иара ихаҭа машьына скорый дақәтәаны, ашьҭахьҟа уа ақырҭцәа ахьтәазгьы дрылсны дааны, ҳаҷкәынцәа ҳаӡганы игеит. Дара рганахьгьы нас адырҩаҽны аԥхьаҟа ҳанца, ишьыз аҷкәынгьы даҳбеит, аха иаҳа аурыс ԥшра, ари аукраин ԥшра змаз дышьны дкажьын. Иаҳбон ишьыз аӷа иҟынтәи ишьқәаз рганахьы ҳара хаҭала ҳа ҳгәыԥ, аславиан ихаҿсахьақәа змаз ҩыџьа-хҩык аҷкәынцәа шьны ишыҟаз. Сара хаҭала, нас, убри убысҟан абри подшивка ҳәа, нас, сахьахәаԥшыз, убра, нас, аӡәы ихәдаҟны, подшивкаҟны, нас, аԥарақәа ҭан, ақырҭуа иԥара, нас, еилкаауп, нас, да, наиомникцәа шракәу. Аԥхьа игылазгьы дара ракәын анаиомникцәа шуҭахызар. Иҳәатәуп аинрал Мираб Кьышьмариа иԥышәеи истратегиеи ртәы аруаа аӡәырҩы ишазгәарҭоз. Урҭ ражәақәа рыла, ажәылараан аҭагылазаашьа уадаҩқәа аныҟалалак, Мираб Кьышьмариа знык рыҽрызимадар, иара ириҭоз абжьгара еснагь иарманшәалон. Знык иахьа ҳминистр обороны Мираб Борис-иԥа иҟынӡа уаназаслак, иаан убри амоментқәа азасада ҳанақәшәоз аан, иааҳакәшан инхысуаз аан, иҟауҵон узымдыруа анақәшәоз убри аан, сара уи есымша исҳәоит, иара знык иара иҟынӡа узасыр рациала, нас адҵа уиҭоз ала абас зегьы иманшәала иаауан, убысҟангьы сара иа сизасит, абҩыза аситуациа ауп иаҟаҳҵара, ишԥаҟаҳҵара ҳаздырам. Нас шәмыццакын, иҳәеит, џьарак шәахьтәоу, иҳәеит, шәхысла, иҳәеит, уи шәааигәара инеиӡом, иҳәеит, џьарак ҳтәаны уи ажрақәагьы ыҟаӡамызт, иара иашароуп, уи иоуп, уи аҭыԥқәа ахәрақәа ахьыҟоу, уа џьара ухы ахьаҵоукуа, абара аҵлақәа игылаӡамызт, иара иашаран иаан, убыс ҳаиҳачҳаит, нас дара егьырҭ ацхыраара ҳауит. Ус иҳамҵазгьы, ҳашьҭахь ҟаҳҵазгьы урҭ ҳашьҭаланы идәықәлар ауан, ҳа ҳамҵысӡеит ҳахьгылаз, уа џьарак ҳагылан. Аԥсуа архәҭақәа аоперациа ду ианалагоз аламҭалазы, ақырҭуа напхгара Едуард Шеварднаӡе иахь аҳәара ҟарҵеит Гал араион акәылӡтәы техника аларгаларц, анаҩс Аԥсны мҽхакы ҭбаалатәи аибашьра иалагарц. Аха Шеварднаӡе уи иахылҿиаар зылшоз еилкааны, мап рцәикит. Ақырҭцәа Гал араион имҩаԥысуаз аибашьра иаҵахошәа анырба, ишәаҟьан аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгаразы рҽазҿылхны ажәалагалақәа ҟарҵо иалагеит. Убас маи 25 рзы Гагра имҩаԥган аԥсуа гани ақырҭуа гани злахәыз аиҿцәажәарақәа. К 24 числу грузинская сторона стала активно просить о встрече, о проведении переговоров. Я имею в виду руководство, на уровне руководства, через посредников, через Министерство иностранных дел России, через ООН. Естественно, до того, как мы бы очистили всю нашу территорию, речи о переговорах не могло идти. Но прилетел тогда, значит, заместитель, в то время заместитель министра иностранных дел России Борис Николаевич Пастухов, и по настоятельной его просьбе Владислав Григорьевич, значит, пошёл навстречу. Это уже было 25 мая, когда фактически район был очищен. Последние бои у нас состоялись наверху в районе Саберио, это верхняя зона Гальского района, Дихазурга и Саберио. Переговоры проводились 25 мая. Грузинскую сторону представлял министр внутренних дел на тот момент Таргамадзе, значит, который клятвенно заверял, что это всё стихийное восстание местных жителей, крестьян и так далее, с участием партизан, Белого легиона и так далее, что официальной структуры нет. У нас была чёткая информация, которая легла на стол, о том, что Сенакская бригада вооружённых сил Грузии, Потийская, они были развёрнуты, значит, и колонны уже были выстроены для того, чтобы войти в район после как бы успеха первых вот этих вот ихних подразделений. И вот такой интересный момент, вот не могу его не вспомнить. Во время уже прохождения переговоров, они проходили в Гаграх, на госдаче. И нам попали как раз, из Саберио привезли трофеи, то есть в виде документов, боевых донесений и так далее. И в том числе удостоверения военнослужащих спецназа грузинского МВД. Даже малиновые береты ихние, там, формы и так далее. Несколько удостоверений. И самое интересное, были ящики с патронами, боеприпасы, маркированы, значит, изготовлено Министерство обороны Украины по заказу Министерства обороны Грузии. То есть это ящиков этих с патронами было там, и патроны, гранаты и так далее, их было масса. И вот мы тогда быстро сумели, значит, эти ящики там разобрать, снять именно вот эти крышки с маркировкой и вместе с этими вещдоками отправить в Гагру. Один из моих сотрудников получил, значит, команду и повёз в Гагру. И во время прохождения переговоров непосредственно, значит, Владиславу Григорьевичу доложили, он сказал: «Принесите». И принесли, положили на стол вот эти вот доказательства в виде вот этих удостоверений и так далее. То есть грузинской стороне уже говорить было не о чем. Усҟан убрысҟар агәымшәара аадырԥшуеит аҷкәынцәа ҳтәқәа. Аибашьрагьы хәҷык ирхашҭхьан, аха ианыргәалашәа, иаауазнымкыло аҿынӡа ҳацәнеиуа иалагеит. Уи даргьы игәарҭеит, даргьы ирбон. Анахь ҳҭалар ҳәа ишәаноуп аанкылара. Усҟан, ус ҟаҳамҵазҭгьы, уи аанкылашьа аиуӡомызт, дара аанкылашьа цәгьахон, абас ҳарҭ иҿаҳамкаазҭгьы. Уа Владислав Григори-иԥа ибзиаӡаны дызныҟәеит, ииашаҵәҟьангьы имҩаԥигеит, амч андҳарба, амни иара аиқәшаҳаҭрагьы убасҟаноуп ианцәырҵ. Амч даҳмырбазҭгьы уи ҟалаӡомызт, ҟалашьагьы амаӡамызт. Қырҭтәылатәи атеррористтә гәыԥқәа рықәхразы Аԥснытәи архәҭақәа 1998 шықәса маи 20 рзы излагаз аоперациа хыркәшан маи 26 рзы. Уи аҽны Қырҭтәыла аиҳабыра рхықәкы рзынагӡоз џьшьаны, Қарҭ аппарат ду амҩаԥгара ргәы иҭан, аха ахҭысқәа ишрықәымгәыӷӡоз аҿиара роуит, Қарҭаа рыцәгьахәыцра рзынамыгӡеит. Причём в параде должны были принять участие подразделения, которые принимали участие здесь, в Гале. Ну, они любят это, помпезность и так далее. Парад отменили, и формулировка была интересная, я помню, значит, в связи с тем, что у спецслужб есть информация о готовящемся покушении на Шеварднадзе. Парад был отменён. 26 ҳарҭ нас асааҭ 12 рзы амра кажжы иԥхон. Убасҟан адҵа сырҭеит, уаҳа ҟоумҵан, угьежьы, зегь ҟалеит, егьит ҳәа, нас анҭ аурысқәагьы амиротвореццәагьы неит, ҳаибадырт, ҳаибабит, аграницаҿ ҳаннеи, аҳәааҿы. Аха идмырбаӡакәан, ирамҳәаӡакәан, ԥыҭк агәыдҳҵеит уахь, Зугдиди аҵыхәахь, аминомиотқәа. Уажәы дыҟоуп ара генерал Аслан Анқәаб, ибзиаӡаны идыруеит уи ахҭысқәа. Идәықәҵ, сҳәеит, аӡәгьы ишәеиҳәаӡом, сеизвап сҳәан. Арациа арцәаны, убригьы ибзианы, ақыҭа Урсанти ҳәа иҟоуп. Убри ақыҭа ибзианы аус адаҳулт. Избатәамыз, избан, итәан. Уа ицақәоз рызегь уахь умихцоз, уа иааигәан. Абасала, 26 аҽны абри зегьы ааҟаҵаны, ахәымҽхан ҳгьежьны аҩны ҳааит. Маитәи аоперациа иабзоураны Гал араион ақырҭуа диверсиа-террористтә гәыԥқәа рҟынтәи ирыцқьан. Иара убри алагьы Самырзаҟан Аԥсны аҟәыҭхараз иҟаз ашәарҭара аԥыхын. Шеварднаӡе убри маискгьы изымдыруашәа ҟаиҵеит усҟан, аха убасҟак иҭарагьы иарҳәахьеит, абри 92 шықәсаан абри зегьы ҳгоит, егьуҭ ҳәа изырҳәоз еиԥш, убасҟангьы абри Гал амацәаз иааҭагьежьны иааҟаҵаны деиргап ҳәа ргәы иҭан, уи уи даҽакала иааӡамызт. Уи ҳара ҳпозоруп, иаҳмазҵааз акәы иҟарҵаз ауп ҳәа абас иҳәеит Шеварднаӡе, сара нас слымҳа иаҳаз ауп. Уи салацәажәаргьы сҭахым, исгәалашәаргьы сҭахым ҳәа иҳәеит убасҟан. Маитәи асобытиақәа аан иаҳбеит дара иаҳа еиӷьны, еиқәшәаны ишааз ҳа ҳаицкьанц. Убри анаҩс акәхап еиҭахгьы иаҳа хәыҷык ҳхы иаваҳбаауа ҳалаган, иаҳа ҳҽазыҟаҳҵо ҳалагеит, иаҳа аучениақәа ҳахьныҟәо ҳалагеит уи анаҩс. Рҽазыҟарҵон ауаагьы, ухрыхәаԥшуа иубаратәы иҟан изрызԥшыз, аиааира агьшагамыз убаратәы иҟан. Дара арацәажәарақәа ҳармацәажәози нас, дара ықәҵны ицахьан, имаҷӡаны иҟан иара уи Гал иаанхаз ажәлар инхоз. Ирарҳәахьазаарын ари, нас ара ахҭысқәа рацәаны иҟалоит, аибашьра ҟалоит, аԥсуаа ҳареи арҭ, нас инықәҳцалак ҳаибагьы ҳәа. Уи ала иубаратәы иҟоуп ари ахҭыс ӷәӷәаны ишамаз. Ари убасҟан хәыҷык хьаа ҳамкыкәа даҽакала ҳныҟәозҭгьы, апроблемақәа ирацәаӡаны иҳазцәырҵуан. Избан акәзар, уа Ингәыр, ГИЭС-гьы, нас урҭ азҵаарақәа рацәаны ицәырҵуеит, уахь иҟақәоу ҳамдыруеи. Ари економика амацара акәӡам, ара иара нас ажәлар иқәынхо, иара нас ирыхьыз, убасҟан 93 шықәса ирыхьыз аҵыхәала, зегь акоуп, ани ахьаақәа мцаӡыцызт рхьаақәа. Дара нас ари хәыҷык зызҳақәаз ыҟан, хәыҷык рымч ҭалашәа иҟало иалагт, егьит, нас Европа рыцхраауа, Америка рыцхраауа иалагт усҟан. Америка уи ала нас иубаратәы иҟан, хәыҷык нас рымч зҭалаз рыбџьарқәа иаҳа еиӷьны егьины изрымаз егьыз убаратәы иҟан, аха, ну, зегь акоуп, ирзеиҿымкааит. Ҳгал ҳахьчо ҭан акәӡамызт урҭ шааз, урҭ арахьгьы рнапы наӡон, Чымчыроума, Аҟәоума, иацәаԥхашьомызт, иацәаашьомызт, аиакәымқәа зныкымкәа, ҩынтәымкәа ирацәаны иҟарҵон. Усҟантәи аамҭазын дареи Шеварднаӡе ирыман аиҿцәажәара, дара ар рымчрала акәым, дара абри аҭыԥатәи анхацәа рхылҵшьҭрала, Галаа рхылҵшьҭра, Чымчыраа рхылҵшьҭра рӷәӷәозар, нас урахь ихҵәаны ицақәаз рымчқәа, Аҟәатәи иоума, Гагратәи иоума ихҵәаны ицақәаз рыла автономиатә амчқәа ҳәа ирыман, иҟаҵаны ирыман, аха убарҭ рымчқәа рыла иргар рҭахын аканал аҟынӡа дара ирыҵаркырц. Нас ус рҳәон, егьырҭ адунеи аҿы иаадырԥшырц, Аԥсынтәи анхацәа рыдгьыл ҭадырцәын, реимак-реиҿак аҿы дара рымала идрыӡбоит ҳәа ақырҭқәа аламкәа ҳәа. Араатәи анхацәеи абри инхоз, жительцәа ицаз анхацәа, нас убырҭ роуп ари дызкылаз ҳәа, нас иукыргьы душьыргьы, дара апаспорт изҭаз, Аԥсны дышиз, Аԥсны дышуаҩԥсу ҳәа агәра зыргоз ақьаадқәа егьрыман. Дара даже ԥыҭҩык дара иалаз абри Белый легион егьи ҳәа абарҭ абна илақәаз зегьынтәарак амилициа Галтәи араион аҿы аус руашәа, егьиуашәа абас ақьаадқәа рыман, амала ирымаз ақьаадқәа рыхьӡ ӡырызгоз уахьтәи автономиа ҳәа акәын ишрымаз, дара ртәала уахьтәи аҳәаны, дара уагьы ирыман иҟаҵаны, ара ҳара ҳҳәынҭқар иаша анаргылара ҳаҿын, нас аибашьра анеилга анаҩс егьи, аха дара ара уахьгьы даҽа Аԥснык рыман, уахь даҽа напыхгарак ҟаҵаны. Убырҭ зегьы агын Гал иқәдыртәар, нас убри аҭагылазаашьа хәыҷык ҳаруадаҩуан, ацхыраарақәа рзын усгьы амчқәа даара иԥсышан, уи асҟантәи аҭагылазаашьа Гал акәым, анаҩс иҵегь ицар ауан. Са сганахьала абри сгәыԥ, ҳгәыԥ ахьцоз иубаратәы иҟан, нас иара морально-психологическое состояние ҳәа изҿу усҟак шыҟамыз. Аха бџьарла еиқәшәан, рыбжьҳаны ыҟан, ирыман излеибашьыша. Аха иара абри аморалтә дух усҟак иҟамызт дара рганахьала. Дара ирыхьчоз рыԥсадгьыл акәӡам. Рыԥсадгьыл уи иахьалаго Егры уанахыслак ауп, убри ауп дара рыԥсадгьыл. Ҳаԥсадгьыл ҳахьчоит, уи азыҳәан иаҳа аморал ганахьала убри иаҳа ҳганахьала аҽазыҟаҵарҟәап ҳәа сгәы иаанагоит. Хәыҷык уи рылоуп дара агырқәа, иашьа егьи анырбалак, ахә даныҟоугь, аԥсы даныҟоулак, ргәы цоит, иаҳа ҳара ҳадгьыл азоуп ҳазықәԥо, ҳара машәырла Аԥсынра ҳақәнамгалаӡеит, ҳазшаз, иҳанашьаз адгьыл азыҳәан аԥсра ԥхашьара усӡамызт. Агәаанагара ҳамоуп, еснагь уи азоуп, аиааирагьы аибашьраҿоуп, анаҩсгьы иахьагьы. Иднарбеит иҵегьы, ҽазнык иҵегьы абас аҭалара иалагар, Аԥсны, нас иҵегьы ҳшырҿагыло, уи еилыркааит. Это огромное событие. Это, я думаю, и урок был бы для нас. Я считаю, правильные действия наших военных, командующих наших, я имею в виду Вованова Мераба на тот период, потому что непосредственно я с ними работал. Далее, мы и себя проверили на тот период, все наши действия. Убысҟан иаамлазгьы убри еиҭа ҿыц аҭарцәра ҳақәшәон, канал аҟынтәи. Иҵегь ааигәахаргьы ауан. Абри са издыруеит, иҟазҵаз, ихаҵгылаз, иџьабаа дызбалаз ирацәаҩуп, ирацәаҩуп, нахьхьи Ԥсоу инаркны Егрынӡа, нас аҽаӡәы дычмазаҩымзҭгьы зхы алазмырхәоз здырам. Нас уи аӡәы еиҳа ҟаиҵазар ауеит, иаҳа имаҷны иҟаиҵазар ауеит, еиқәымшәарақәагьы ыҟазаргьы ауеит, аха ари еибашьроуп. Несмотря на то, что это кратковременная, но это всё-таки была война. Ну, а результат был такой. Помимо того, что моральный был, конечно, очень такой серьёзно ощутимый урон нанесён грузинской стороне, это и была ещё одна проверка наших способностей, наших возможностей, нашего ресурса. И мы смогли показать, что мы можем держать порох сухим, как говорится. Аибашьра анеилга нахыс, маитәи ахҭысқәа рҟынӡа Гал араион аҟны иҭахахьан 200-ҩык инареиҳаны Аԥсны азинхьчаратә усқәа рхаҭарнакцәеи арезервистцәеи. Маитәи аоперациа аан ишьызи ихәызи ақырҭуа террористцәа рхыԥхьаӡара 150-ҩык инарзынаԥшуан. Аԥсуаа иргеит абџьар трофеи рацәаны. Ҳара ҳтәқәа рахьтә иҭархан ааҩык, ихәын 20-ҩык. Аԥсуаа еиҭахгьы ршьа каҭәаны рыԥсадгьыл аӷацәа ақәырцеит. Хыхь ишысҳәаз еиԥш, ари ажәылара иалахәын ҳтәыла зегьы аҟынтә арезервтә бригадақәеи атәылахьчара аминистрреи амаҵзура ҷыдақәеи рырхәҭақәа. Фымштәи аибашьра ҳәа изышьҭоу маитәи аоперациа ҩаԥхьа ҳаӷацәа иднарбеит аԥсуа ҵеицәа рыԥсадгьыл азы рхы-рыԥсы ишамеигӡо.